Powiem króciutko. Marcin Kindla się nazywam, Jerzek ze Świętochłowic, dziadek Franc, babcia Truda, mama Teresa, fater Rysiu. Myśla po śląsku i godą po śląsku, cytując lekko klasyka. Swego syna będę uczył gadać po śląsku, bo uważam, że śląski język jest prawdziwy, wyraża wspaniale emocje. Marcin Kindla, muzyk, kompozytor, aranżer, autor tekstów, producent muzyczny, wokalista. Jego utwory wykonywane są też przez Ewę Farnę, Stachurskiego, Grzegorza Poloczka czy Piotra Kupichę. Jest Hanysem od zawsze, a od 2012 roku ma na to nawet glejt. Choć Komitet Centralny Branży Rozrywkowej nalega, by przeniósł się do stolicy, nie dał się skusić, wysiedlić i na żadną emigrację się nie wybiera. Smak, zapach i koloryt Śląska mają dla niego wartość uświadomioną i chwali się tym i szczyci i za punkt honoru uważa. Synek Śląski śląskość lansuje w pogodnych tonacjach, a jak trzeba, to i z górnego C. Mówi, że tu jest kolebka wartości, bez których nie ma nic. Lojalność, punktualność, odpowiedzialność są solą tej ziemi. Dyscypliny mogą się od ludzi stąd uczyć ludzie stamtąd. Jego życiowe credo to jak refren piosenki. Jest czas na gotka i czas na robota. Jest czas na fajer i nadychnięcie. Śląsko-gotka manifestuje się w każdym czasie. Cześć Michał, słuchaj, zjedź ci tam na chwilę, bo ja muszę kończyć. Ja do ciebie potem na mobilnioka zadzwonię, albo na Hindi, to się potem będę miał sprawać. Dobra? Trzymaj się, na razie, cześć, pa, hej. Przepraszam bardzo, ale musiałem tu sobie z kolegą trochę porozprawiać po naszemu, bo robota w cugu my są dużo robimy, kupa roboty i tak telefony co chwilę dzwonią. Ale ja się po śląsku z nim fajnie porozprawiam. Lubię się porozprawiać po śląsku, bo z moją żoną w domu to językiem literackim rozmawiamy, gdyż moja żona gwarą nie mówi. Gwara jest takim znakiem rozpoznawczym i taką identyfikacją z miejscem, z którym jestem związany bardzo, bardzo emocjonalnie i z miejscem, którego bym nigdy nie chciał opuścić. Gwarą wyrażam przede wszystkim przywiązanie właśnie do miejsca, przywiązanie do ludzi, przywiązanie do tradycji, do tego, że moja rodzina z dziada, pradziada była z tym regionem związana bardzo mocno i wszyscy go dali. Nawet pamiętam takie czasy jeszcze jak z babcią Trudą czy z dziadkiem Francem, to my sobie tak rozprawiali fest Ausdruckami tak zwanymi, czyli takimi prawdziwymi śląskimi tekstami. Pamiętam też historię, jak po raz pierwszy przyjechałem z moją żoną Patrycją do mojej babci Trudy na Bykowina. Moja babcia, zanim się zapoznała z moją narzeczoną, powiedziała mi: Marcin, słuchaj, weź no te lojfry, idź no wyklupać je na klopsztanga, a potem kup 4 Rzymu i przyjdź nazo. To moja Patrycja wtedy tak mi tylko stuknęła i powiedziała: w jakim to jest języku? Zawsze jak ktoś fajnie mówi gwarą, to jest dla mnie taki sygnał przede wszystkim do tego, że to jest dobry człowiek, że to jest człowiek z historią, który nie zapomina o swoich korzeniach i ma świadomość swojego pochodzenia. Nie wymazuje tego. Tego się nie da, takiej przynależności skasować jak jakiegoś konta społecznościowego, tylko to jest coś, co zostaje na całe życie. W oknach te same kwiaty, zwilżone miłością po ciężkiej pracy. Droga w te same miejsca, tu pierwsze porażki, pierwsze szczęścia. Oczy matki wyczekane po powrotach tuż nad ranem. To, co w sercu mam na zawsze, to, że jestem stąd, właśnie stąd. Gwara śląska to jest najpiękniejsza gwara do pokazywania emocji. Przepiękna. Jak się tak mocno, że tak powiem, człowiek wpieni, to jest chyba najlepsze lekarstwo i takie oczyszczenie siebie samego i tak gwarą sobie tak porządnie można pojechać. Uczciwie mówię, że wiedzą, że potrafię puścić wiązane i to gwarą brzmi bardzo soczyście. Poranny zapach kawy i zapach chleba niezapomniany. Słowa mają znaczenie, Każdy gest, każdy tu szanuje siebie. Zatrzymaj się. Chroniąc jutro i nadzieję, zapominasz, nawet nie wiesz. To, co w sercu mam na zawsze, to, że jestem stąd. właśnie tak. Komponując muzykę do tekstów napisanych gwarą, a głównie są to teksty Grzesia Poloczka,
które są przeurocze i przefajne i ta gwara jest podawana w bardzo ładny sposób, to jest to dla mnie wyzwanie. Jest troszeczkę trudniej niż komponowanie muzyki do tekstu w języku literackim. Natomiast satysfakcja napisania, skomponowania muzyki do takiego tekstu i potem już wysłuchania tego efektu jest troszeczkę większa z tego względu, że to jest coś wyjątkowego. Tych piosenek w języku literackim powstaje bardzo dużo, natomiast takie śląskie perełki, chciałem, żeby to zostawało, żeby ta muzyka śląska śpiewana gwarą nie kojarzyła się tylko z kiełbasą i z jakimś taką cepelią trochę, bo niestety jednak sporo ludzi w Polsce kojarzy tradycyjną muzykę śląską z takim klimatem, że jest to disco polo zaśpiewane gwarą. A wydaje mi się, że są ludzie, którzy starają się to zmienić i ja na pewno z nimi będę chciał chętnie współpracować. Moja ziemia, te same twarze, to czas nie zmienia. Dokładnie. Moja ziemia, Posłuchaj. każdy tu walczy o prawa. Gwarą można przepięknie zaśpiewać o miłości, przepięknie zaśpiewać o odejściu najbliższych osób, o tym, jak się pracuje na kopalni. No, można napisać to w przepiękny sposób i opowiedzieć jakąś historię gwarą. Babcia mi zawsze mówiła, synek, jak ja ci przaja. No to było dla mnie największe wyznanie miłości, czy jak moja mama ukochana mówiła mi, ci bardzo przaja, mój syneczku, mój kochany, to było coś najpiękniejszego, co można było usłyszeć. A najlepszym dowodem na to, że gwara może być też romantyczna i przemawiać nawet do osób, które gwarą nie mówią, jest to, jak się zwracam czasami do mojej żony, jak jej godą fajnie, ty mój kociku słodki, ty mój bombonie, no to ona wie, o co chodzi i odbiera to bardzo pozytywnie, więc jeśli chodzi o gwarę, nie ma granic.